اهلا. اليوم حبيت نوريكم les différents tests génétiques اللي كاينين sur le marché، مش كاملين bien sûr، quelques-uns، و la différence بيناتهم في l'interprétation تاع résultat. ولا راني sur 23andMe sur mon profil، كاين bien sûr راني sur ancestry composition، كاين trois options: speculative، قالك we assign population at three levels، confidence levels، donc un degré de confiance. L'option اللي رانا فيها jusqu'à دركا راها 51%، donc ماهيش عالية، ومن بعد تجي standard 75% و conservative 90%. Le degré de confidence رانا presque 50%، معناها تقزان 91%. راكم تشوفوا North African كيما راكم تشوفوا. استنى نهبط. هذا هو découpe، منش حاب ندخل في les détails. 49، 4.9 European، و برك باش تشوفوا. نبدلو نديرو standard. واش قلنا؟ Selon 23andMe راها 75%. شفتو كيفاش هبط ال score تاعي؟ 87.9 North African، 2.7 European، 1.1 Sub-Saharan African و 7% unassigned. معناها unassigned معناها ما تلقاش à peu près، مش عارف وين تجي هاد ال pourcentage لمن يمدو، est-ce que كيما نقولو ما كانش catégorie باينة يحط يحط هاد le pourcentage فيها من l'ADN، donc ماهيش باينة. بصح هذا راه عنده un degré de، تقدر تولي هنايا، تقدر تولي هنايا، تقدر تولي هنايا. كل ما نزيدو دوك conservative 80، 91 وقيلا pour cent، 90%، اللي راه sûr منهم بلي 40، 34% North African، degré de confiance 34%، وهذه broadly Middle Eastern and North African، c'est-à-dire كيما قلنا ما عرف لا يحطها لا في North African لا في une catégorie واحدة أخرى نتاع هذه الجهة كامل. وتقدر تكون حاجة مش علاش ما قدرش l'algorithme يديرها؟ Parce que partagée par les différentes populations اللي راهم عايشين في هذا البلاصة، المنطقة هذه تاع l'Afrique du Nord و Moyen-Orient. Donc هذه هي، راكم تشوفوا. لو كان نروح ل catégorie واحدة أخرى نقولكم وين. Donc راني عاودت رجعت parce que l'ordinateur تاعي شوية ماهوش اللي راه يطول. راني دوكا في maternal line L1b1a، وين كاين à peu près عنده 30 millions à peu près. Même ما نديرش عليهم 23andMe، jusqu'à maintenant راه عندهم ال haplogroup tree تاعهم وقيلا من 2008 ما بدلوهاش ولا 2010، donc ils sont un petit peu كيما نقولو obsolètes، ماهمش دايرين la mise à jour تاع la description. Donc وين كان modern day Morocco، كان les îles Canaries، c'est un haplogroupe africain، donc راني afro-africain du côté maternel. دوك نروح ال côté paternel. رانا دركا sur le côté paternel، ماهمش دايرين la description تاعو exactement. هذا déjà باش تولي تكتب، هذه un petit peu une méthode dépassée. Normalement يكتب la mutation، هما كاتبينها، نقدرو نروحو للبلاصة نشوفو la mutation، mais انا راني عارفها déjà. La mutation اللي راني sûr منها هي E dash M 84، donc هي اللي راهم يقولوا لها E 1 B 1، كانوا يقولوا لها E 1 B 1 P 1 C 1 A en 2008 ولا، parce que كيما قلنا راهم شويه. قال لك وين جاي l'origine تاعو؟ في ال Moyen-Orient، كاين عند des populations. على بالي بلي كاين في الجزائر، كاينه une enclave في جهة la Kabylie jusqu'à maintenant، ما شفتش، parce que دارو في Oran، في الجلفة، في la Kabylie، ودارو عند les Mozabites. هذون هما les quatre تقدر تقولو groupes algériens اللي دارو عليهم قاع les études génétiques. مازال ما دارو على ناس وحداخرين. Les Kabyles de تيزي وزو ثاني. Donc كاين 0% عند قاع les populations algériennes، 0% à Oran détecté، 0% à Alger، 0% جلفة، 0% عند les Mozabites، وكاينة 15% عند les Kabyles. هذا d'origine من Moyen-Orient، عنده واحد 15 000 ans à peu près. Ça ne veut pas dire بلي راهم جابوه les Arabes، parce que 15 000 ans راهي حاجة كبيرة. كان كيما راكم تشوفو عند les Européens، كان شوفو وين جاي، كان في l'Espagne، وراكم تشوفو كيفاش راهو quasiment، تقدر تقولو هذيا هنايا عند كاينين عند les Juifs تاع la Libye. Heat map هذيا تاني راها ماهيش à jour، donc ما ديروش عليه. نروحو نشوفو le taux تاع le Néandertal. رانا رجعنا، هو عندي à peu près 2.4% Néandertal. علاه les Nord-Africains عندهم un taux de Néandertal alors que هما ما عاشوش في l'Europe ولا في ال Moyen-Orient؟ Parce que حنايا la population تاعنا génétiquement majoritairement eurasique، c'est-à-dire درنا واحد الحاجة يقولها back migration، ما درناش وحدة، درنا plusieurs back migration، c'est-à-dire جاو من برا l'Afrique وين كان عايش le Néandertal، donc جبناه، c'est pour ça عندنا un taux. كاين عند les populations لي معاش فيها le Néandertal ولا ماهمش eurasiques، كاين بصح ما كاين quelques traces، c'est-à-dire كاين عند les Africains بصح 0.0، جابتو الناس اللي دخلت l'Afrique، back migration. في جماعة l'Asie عندهم Denisova ولا Dénisovan كيما حبيتو تقولولو، هو le cousin تاع le Néandertal، le cousin تاع le Néandertal اللي كان عايش في l'Asie de l'Est والله كيما حبيتو. كان ياسر عند les Australiens، les Aborigènes bien sûr، كاين عند les Asiatiques. Donc هما le taux de Néandertal تاعهم، لو كان يديرو هاد le test، la plupart منو يولي تاع Denisova، ما يوليش تاع le Néandertal اللي عاش في l'Europe و ال Moyen-Orient. نزيدو نشوفو حوايج واحدة اخرى. Donc اني عاودت رجعت، هذا le côté médical ولا اللي فيه les prédictions تاع médicales تاع 23andMe. Donc كيما تشوفو عندكم le droit باش، عندكم le choix مش le droit باش تحلوه، وهبلتني القطة. عندكم le droit باش تحلوه ولا ما تشوفوش اذا كنتو خوافين. انا مانيش خواف. في هاد le côté bien sûr. حليتو كيما راكم تشوفو، عندي les variantes قاع مكانش، عندي un risque، typical risk variant absent. كل وحدة وكيفاه. هذيا par exemple alpha 1 anti trypsin deficiency، تقراو عليها وتشوفوا واش دير واش دير واش دير. Parfois تولي دقيقة، نخليه يشارجي ونعاود نرجع. Donc تقراو عليه واش يدير. It's a disorder that can lead to lung and liver disease. عنده un rapport مع les maladies pulmonaires تاع la rate وقيلا. ياري ياري يارا. المهم donc c'est ما عنديش هاد le risque، je n'ai pas un potentiel génétique pour développer هاد la maladie. والله كان ياسر. نقدر نهبط باش تشوفوا. ام وينه؟ Parkinson disease ما عنديش هذون. نشوفو حاجة واحدة أخرى. Donc drug response، هذا résultat تاع les molécules médicinales ولا تاع الدواوات. Par exemple هذا على بالي بلي نتاع proton pump inhibitor. هذا على بالي بلي عنده un rapport وقيلا مع les maladies cardiovasculaires. والله statut تاعي دوك نبين لكم، rapid، راهم كاتبين rapid. Donc لو كان تولي عندي هاي وينه، likely an ultra rapid or rapid metabolizer. Donc le métabolisme تاع هذا الدواء والله عندي très rapide. Donc اذا développيت هاد la maladie ولا une maladie اللي لازم لها هذا الدواء، نروح direct للطبيب نقول له بلي les personnes اللي عندهم génotype اللي كيما انايا راهم métabolisme تاع هاد الدواء والله très rapide. Tout dépend، لازم تقراو. مش حاب نكليكي على read more parce que يقول لك l'étude clinique اللي داروها و parfois راه يولي كان tout dépend على les populations. Parfois تلقاها داروها عند les Chinois، donc les Asiatiques و les Algériens ماهمش كيف كيف. حنايا généralement يحطونا Caucasians ولا يحطونا يقولوا لهم la population تاعهم، نسيتها، Caucasian، CU Caucasian من Utah، parce que هما اللي راهم دايرينهم، اللي دايرين عليهم les études cliniques ولا. Donc les habitants تاع Utah، les blancs. حنا généralement يحطونا معاهم، mais tout dépend. اذا كانوا كاينين فيهم des Algériens كيما حنا رانا متخلفين، مازال ما عندناش des études par exemple على les Maghrébins ولا les Algériens ولا، ça sera plus précis. Donc هذون les prédictions ماهمش 100% correctes. ولا اذا شفتو لقيتو par exemple بلي راه عندك risque élevé ولا، tout dépend. Parfois ce sont juste des corrélations بين par exemple الناس اللي عندهم هذاك le génotype وبين هذيك la maladie. Donc ماهيش حاجة grave. كاين ياسر l'hépatite C treatment response، le traitement تاع l'hépatite C. لو كان تحكمني عندي normalement typical، معناها normal، typical odds of responding to، مانيش عارف هذايا، هذا sûrement traitement. كاين plusieurs معاهم وين كاملين، تحبو تقراو عليهم اقراو عليهم. Donc نروحو نزيدو نشوفو حوايج وحداخرين. Donc دركا رانا في inherited conditions، variant absent absent absent، ما عندي حتى maladie génétique. Les maladies cœliaques، non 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 non. La variante عندي absente، قاع absente. نزيدو نشوفو حاجة واحدة أخرى، traits. عاود رجع traits، alcohol flush، alcohol flush reaction، do not flush، على بالي بيها هنايا. Two working copies of ALDH2، little or no flushing reaction to alcohol، c'est-à-dire كي نشرب l'alcool ما يحمرش وجهي كيما les asiatiques. Généralement les asiatiques عندهم هاد le problème، les japonais تشوفوهم بكري في ال dessins animés. Bitter taste perception، le goût amer apparemment، ما كنتش عارفها. كاين des gens اللي ما يقدروش، مش ما يقدروش، certains كيما نقولو goût ولا تاع amertume ما يقدروش، parce que انا I can taste certain bitter flavors، quelques goûts تاع amertume، apparemment quelques gens ما يقدروش يذوقوهم. Blonde hair 10%، parce que عندي une ولا deux variantes associées الشعر الأشهب. People with European ancestry، أنا ما عنديش European ancestry، approximately 10% of 23andMe customers with this result report having blonde hair. 10% راهم une minorité. Donc أنايا 10% عندي باش نولي blond و 90% ما نوليش blond أنايا. Donc راني في la statistique تاع 90% مانيش blond. Earwax type، earwax type wet. Bien sûr les asiatiques عندهم، ما عندهمش هذاك la cire نتاع l'oreille، apparemment عندهم كيما les pellicules يجوهم تجي dry. Bien sûr هذا يقدر يعرف بلي راه يقدر يعرف. Eye color likely brown، تقدروا يقول لك in Europeans، في les européens كان 56% باش نولي brown eyes، 37% باش نولي green eyes، و 7% باش نولي blue eyes. Donc انا راني في 56% toujours راني في، وصح effectivement عندي brown eyes. Hair curls، in Europeans straighter hair on average عند les européens. Donc شعري مش مكشرد، malgré شعري ماهوش كيما راهو la description راهم كاتبين in Europeans straighter hair on average. انايا méditerranéen، شعري جاي طاير في السما. هذه هي l'intolérance au lactose، على بالي بلي intolérant انايا، يقدروا يعرفوها juste par voir mon génotype. قال لي due to the lack of lactase، اي ما عنديش هاد l'enzyme، ما سنتيتيزيهاش. Unable to drink more than a glass of milk a day. Oui, كاينة منها هذه. Résistance au malaria, possibly resistant to one form ولا strain of malaria, likely to have some resistance to P. vivax malaria. هذه مانيش نحوس نعرفها نجربها والله، mais probablement parce que قريت قالك les populations تاع normalement تاع les Africains تاع ال Moyen-Orient ont développé une résistance parce que كنا touchés par الملاريا. Male pattern baldness تاع الصلع، عندي typical odds of male pattern baldness in Europeans, donc أنا مانيش European. Typical odds muscle performance, likely sprinter, no working copies of alpha whatever in fast twitch muscle fiber. المهم هذه ABO group، على بالو عرف déjà دار prédiction بلي يعني O positif, effectivement. La résistance to norovirus، عندي قالك عندك red hair، قالك has one variant in MC1R gene associated with red hair. People with this result are known as carriers. على بالي بلي أنا je suis porteur parce que عندي في la famille le grand-père ثاني تاعي كان roux, donc المهم مش يكتبو. Smoking behavior, if إذا كنت مزيان مانيش نشرب في الدخان، إذا كنت نشرب في الدخان عندي une prédisposition génétique باش نولي نشرب ياسر. يعني detection، هذون راكم شايفين كان ياسر caffeine consumption, eye color, freckling ما عنديش، hair curls, height, iris patterns، كان ياسر تاك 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 تاك، مانيش مرا، ménopause, memory، وهذون هنايا ماهيش la confiance، ماهيش trois، هذون five, donc normalement c'est tout في 23andMe, c'est tout. Health tools من بعد نشوفوهم، donc نروح نشوفو حاجة واحدة أخرى، نشوفو FTDNA.